أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, бакъдолуш везий а, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀокху Ша кхоьллина хила долуш долчу хӀокху дегӀе а чӀогӀа лерам бина-кх везий, сийлахь хила волуш АллахӀ Дала. فهو سبحانه الذي خلقها, бакъдолуш цӀена хила волуш ву сийлахь волу АллахӀ Дела ву-кх хӀара догӀмаш кхоьллинарг. Адамаш кхоьллинарг сийлахь волу АллахӀ Дела ву. وبث فيها الحياة, цу чу са кхоьллинарг и АллахӀ Дела ву. وصورها في أحسن تقويم, иза хаза куьцахь, шен-шен меттехь массо а меже йолуш хаза куьцахь, цуьнан дегӀ кхоьллинарг АллахӀ Дела ву-кх. وكرمها أفضل تكريم, баккъала а везий, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу дегӀе чӀогӀа лерам бина-кх, цуьнан хьурмат дина-кх Цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: Ша чӀогӀа айбина-кх, лерина-кх Ша кхоьллина хила долуш Шен халкъ юккъехь Адам доьзал. Ша латта букъа тӀехула, хӀорда чухула лелуьйту уьш, царна ризкъанна, царна оьшуш хила долуш долчу хӀуманна. Ша цӀена хила долуш ризкъ ло царна, Ша дола деш, Ша кхобуш бу уьш. Ша кхоьллина хила долуш дуккха а долуш долу халкъах даздина Ша Адам доьзал боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ومن مظاهر تكريم الله تعالى للإنسان, оцу АллахӀ Дала адам даздина хилар, оцу адамийн дегӀан хьурмат хилар, цуьнан тӀетовжий лехна ду хьуна, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу дегӀан цӀий а дихкина хилар, цуьнан цӀий Ӏано йиш ца хилар, и дегӀ Ӏалашдан дезар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Шен бакъо яцахь, чӀир екъарца шен бакъо яцахь, Ша хьарам дина ду шуна, Ша дихкина ду шуна, и дегӀ ма делаш боху везий, сийлахь хила волчу АллахӀ Дала. Бакъдолу цхьаболчара-м шайн бех чохь шайн мух-муха лели, тӀех а баха а бехи, оцу ризкъанах, даьхнех а тухий стаг вуьй цара. Иза Далла гергахь вуно чӀогӀа ирча ду иза, АллахӀ Дела оьгӀаздо тӀеюш боху бу иза, бусалба вежарий. Вай Ӏалашдала дезаш боху бу иза. Иштта стаг вер юкъадогӀу, бусалба вежарий, ахь къаргӀа меллачу хенахь, ахь корта бахош хила йолуш йолу хӀума меллачи, оцу хьуна машен тӀе хуур вуй хьуна хаа а хаахь, оцу новкъа а ваьлла, хьайн лаамехь а волуш, кхетамехь а волуш, ахь меллачи хила тарлуш дуй хуушехь, и мала а мелла хьайн корта, оцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу хьекъал талха а дина, новкъа а ваьлла, нехан нах байахь, оцу юкъа ваха тарлуш, оццул кхераме боху бу иза. Цундела вай Ӏалашдала деза, догӀмаш Ӏалашдан дезаш ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и догӀмаш, церан цӀий чӀогӀа лерина ду-кх вайна, кхидӀа а дуьйцур ду-кх иза. Бакъдолуш Къуръан чохь хьахийна, бусалба вежарий, хӀокху латта букъа тӀехь уггар хьалха латийна хила долуш долу къа. Иза хӀун ду те аьлча, оцу адаман юкъахь уггар хьалха хила долуш долу къа, иза стаг вер ду-кх. Оцу адамийн шиъ доьзал хилла, оцу шина доьзалхочо цхьаъ ийман долуш дика хилла, шен даг чохь хӀумма а доцуш, цӀена дог долуш хилла иза. Ва шолгӀаниг хьагӀно вуьйш хилла иза, и хьагӀ бахьана долуш, вай ма-аллара, массо а бохам, массо а бохам беркат дацар, беркат дӀадалар ша дерриге а хьагӀ ю. Массо а бохам, тӀом мел долу оцу хьагӀнах хьадолуш ду, ай бусалба вежарий. Дала цӀандойла вай оцу хьагӀнах. Ийман, хьагӀ цхьана даг чохь хир яц, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я ийман хила деза хьан даг чохь, я хьагӀанца ву хьо, ийман дац хьуна хьоьгахь. И хьагӀ бахьана долуш шен ваша вийна цо цхьа бох нисбелла царна юккъехь. Иза хьахийна Къуръан чохь, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цо и стаг вер бахьана долуш, шен ваша вер бахьана долуш, цо и вер, стаг вер дуьххьара дина къа долу дела, цо балийна болу некъ болу дела, цо хьалха а яьккхина дела, къематде даллалц хӀора адамо са мел дуьйа, и стаг мел юй, я зуда мел юй, адам мел дуьй, и къа цунна тӀе догӀуш ду-кх. ХӀунда аьлча гӀо некъ цо юкъабаьккхина дела. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس من نفس تقتل ظلما». Цхьа а дегӀ ма дац хьуна зулман, цуьнан зулам деш, бакъо йоцуш и дегӀ дуьйш делахь а, «إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها». Хилла а бен, иза Адама доьзалхо, шен ваша вийна хилла волчунна, хӀокхо хӀара вер бахьана долуш цуьнан дакъа хилла а бен иза къахха. «لأنه كان أول من سن القتل», хӀунда аьлча дуьххьара кху лаьтта букъ тӀехь стаг вийнарг и волу дела. Цундела цунах кхин а хьехам бу вайна, бусалба вежарий. Нагахь санна нахана юкъахь цхьа хӀума юкъадаккхахь, нахана юкъахь цхьа хӀума ирча гучудаккхахь, Дела реза воцуш хила долуш хӀума даржа хьо бахьана долуш шайн хӀума юкъа а даьлла, и дӀагӀахь, и къематде даллалца ахь юкъадаьккхина, ахь даржийна, ахь хаза дина хила долуш долу хӀуманна и къа вукхунна хилар ял суна хьуна, хьан тептар тӀе тӀедогӀур долуш хилар. Бусалба вежарий, бакъдолу сийлахьчу АллахӀ Дала дегӀ дийна хила волуш волчунна хьокъехь аьлла хила долуш долу белхаш хьовсийша шу аятангахь. Оццул чӀогӀа цхьа хьахийна а доцуш, оццул чӀогӀа кхерамаш тесна сийлахьчу АллахӀ Дала. «من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض», милла валахь а, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, дуьхьал дегӀ дийна чӀир эцарг доцург а, ша цхьа дегӀ динарг милла валахь а, я лаьтта букъ тӀехь бохамаш беш цхьа вон а балех ваьлла хила волуш волу стаг а, и шен бакъонца и вер доцург а. Амма бакъо йоцуш дегӀ цо дийнехь а, «فكأنما قتل الناس جميعا». И цхьа дегӀ цо дийр бахьана долуш, кху лаьтта букъ тӀехь мел долуш долу адам дийна санна къа хир ма ду цуьнан боху. «ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا». Амма хьарам ду-кх, АллахӀ Дела реза воцу ду и дегӀ дер, аьлла, цунах вуха ваьлларг милла валахь а, шен цхьа хьал тӀе а хӀоттаделла, шен дегӀ доло а дина, шен оьгӀазлон доло а дина, и Дела реза воцу ду аьлла, цунах юха ваьлларг милла валахь а, и дерриге адам ма дерах кӀелхьардаьккхина санна, ял а ма ю цуьнан, аьлла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا», лааме а волуш, кхетаме а волуш, муъмин стаг вийнарг милла валахь а, «فجزاؤه», боху сийлахьчу АллахӀ Дала, цуьнан бекхам «جهنم», жоьжахати ма ю, «خالدا فيها», даиманна хир ма ву и цу чохь, «وغضب الله عليه», АллахӀ Делан оьгӀазло ма хили цуьнан. «ولعنه», АллахӀ Делан неӀалт ма хили цуьнан. «وأعد له عذابا عظيما», доккха хила долуш долу Ӏазап кечма ди ша цуьнан боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьовсийша, бусалба вежарий. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Иштта вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة». Муъмин стаг ца хилар хетте, керста стаг вара аьлла вен мегаш дуй иза? Хьоьца Ӏаш хьан лулахо ву иза, я хьан шахьарехь Ӏаш ву иза, я хьо церан шахьарехь Ӏаш валахь, хьуна и вен мегаш дуй те аьлча, дац. Бусалба стаг бакъо йоцуш цхьа а дегӀ, керста хуьлийла иза, хьан мостагӀа хуьлийла иза, бакъо йоцуш хетте вен бакъо яц цхьа а. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нахаца бертахь Ӏаш хила волуш волниг а, керста валахь иза, и вийнарг милла валахь а, ялсаманин хьожа а кхетар ма яц цуьнан аьлла-кх. Вай цхьана замангахь-м и гӀазкхийн шаднаш а Ӏуьттуш, и квартираш хьаяхархьама, дукха нах байина нах ма бай вай. Мегаш дац иза, хьарам дара иза, Делан оьгӀазло яра иза. Цуьнан жоп дала дезар ду. «وإن ريحها لتوجد من مسيرة 40 عاما». Эццул хьожа кхетар яц-кх цуьнан, эццул хаза хила йолуш йолу эцу ялсаманин хьожа кхетар яц цуьнан. И ялсаманин хьожа меццул чӀогӀа ю аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 40 шара Ӏане а бича, эццул гена дӀайогӀуш, эццул чӀогӀа хьожа ю цуьнан. «وهذا يدل», хӀокхо тен нисво аьлча, бусалба вежарий, и дегӀ а, цуьнан цӀий а Далла гергахь чӀогӀа лераме хилар, иза дегӀ дер тӀех хьарам хилар. Милла хуьлийла иза, муьлххачу къоманах хуьлийла иза, муьлххачу динехь хуьлийла иза, бакъо йоцуш и дегӀ де бакъо яц адамийн. Ай, бусалба вежарий, бакъдолуш, и дегӀ, и цӀий хьанал дар, цхьацца бахьанашца и цӀий хьанал дар иза Далла гергахь вуно доккха ду иза. АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвахийтуш болх бу иза, и болх беш хила волуш волниг кхана долчу къематдийнахь а, эцу аятангахь ма-аллара, цуьнан бекхам жоьжахати хир ю, Делан оьгӀазло хир ю цуьнан, Делан неӀалт хир ду цуьнан, лазош хила долуш долу Ӏазап, доккха хила долуш долу Ӏазап кечдина ша бохуш, хуьлу волуш сийлахь волчу АллахӀ Дала и бекхам хир бу-кх и дегӀ дуьйш хила волуш волчунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайш буьйцучу хенахь, вай мацах цӀа Делан гергара нах цӀена хила болуш болу рохьмани лайш буьйцучу хенахь цигахь хьехийра иза. Уьш буьйцучу сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху? Шен цӀена хила болуш болу лайш уьш муха хир бу боху? «والذين لا يدعون مع الله إلها آخر». Уьш буьйцучу хенахь, аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, уьш бу шен цӀена хила болуш болу лайш, Ша воцчу кхечуьнга кхойкхуш бац уьш. Ӏибадат ша воцчу кхечуьнга хьовзош бац уьш. Шеца декъашхо веш бац уьш. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Бакъонца доцург, чӀир эцарехь бакъонца доцург дегӀ дуьйш бац уьш. ДегӀан тӀе кхевдаш бац уьш, адамийн цӀийх шайн куьйгаш Ӏалашдеш бу уьш. ولا يزنون, зина деш бац уьш. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. И болх бинарг мила валахь а, бекхам карор бу цунна, АллахӀ Дала Ша бекхам бийр бу цунна. Кхана долчу къематдийнахь Ӏазап садоккхур ду Ша иштта волчунна. ДегӀ дуьйш хила волчунна, шеца декъашхо веш хила волчунна сов даьккхина Ӏазап хир ду, даиманна а оцу Ӏазабангахь хир ву иза боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ХӀунда ду те, бусалба вежарий, ша дерриге дер ду а, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай вовшех лардайтийтархьама, вай вовшех лерийтархьама, оццул цунна дихкина ду-кх и сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхана долчу къематдийнахь, يجيء المقتول боху بالقاتل, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дуьнен чохь ша вийна хила волуш волу стаг валош, и вогӀур ма ву хьуна, я АллахӀ Дела, шен цӀийш хьенаш хир ву иза, цо хедина хила долчу пхенаш чухула цӀийш охьахьенаш хир ву иза. Далла гергахь а иштта вогӀур ву иза. ХӀокхо вийна ша бохуш пхьарс лаьцна, коча тӀера лаьцна схьавалур ву: «Я Рабб, я Рабб, ай сан Дела, хӀаза къаталани, хӀокхо дуьнен чохь вийна, охьахьоьхуш ду шен цӀийш», бохуш ма йоккха юьхьӀаьржо ю иза сийлахь волчу АллахӀ Далла хьалха. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай юьхьӀаьржонах. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لو أن أهل السماء والأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار». ХӀара цхьа хьадис тоӀа деза вайна, бусалба вежарий, оцу хӀуманах массо а агӀор Ӏалашдала. ХӀара цхьана хӀуманах ойла ян еза вай. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стигалахь долуш долу охӀла ша дерриге, стигалахь долуш долу охӀла муьлуг ду? Малайкаш ду-кх. И АллахӀ Далла бен ца хаьаш, оццул дукха ду и малайкаш. И дерриге малайкаш, кху лаьтта букъа тӀехь мел долуш долу халкъ ша дерриге цхьа бусалба стаг вийрехь, уьш декъашхо хилча, массара а цара цхьа барт бина цхьа бусалба стаг цара вийча, сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш берриге жоьжахатен чу кхуьйсур ма бара боху-кх, бусалба вежарий. И ша дерриге малайкаш, лаьтта букъа тӀехь мел долуш долу хӀума цара цхьа бусалба стаг вийча, цхьа барт бина, цхьа терра, уьш берриге жоьжахатен чу бохуьйтур ма бара ша. Оццул чӀогӀа ду-кх сийлахь волчу АллахӀ Далла гергахь дегӀ дер, бусалба вежарий. Бакъдолуш бусалба нахана, цундела АллахӀ Дела везаш хила болуш болчу нахана хаьа, иза боккха болх буй, АллахӀ Дела юхазвахуьйтуш болх буй иза, доккха фитна ду иза, дуьнен чохь боккха бала бу иза, бусалба вежарий. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна, вай вовшех вайна къинхетам беш даийтина ду-кх хӀара ислам, вай вовшех Ӏалашдеш, вай вовшех баккъаш Ӏалашдеш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна элча ваийтина-кх вайх къинхетам беш. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ай Мухьаммад, оцу адаман царах къинхетам беш ваийтина ма ву ша хьо, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делан къинхетам бу-кх хӀара Къуръан, суннат хӀокхунах тасалахь, вайна дика болх хир болуш бу-кх. Амма хӀара тесдитахь, вай хӀаллакьхир долуш ду-кх, бусалба вежарий. Цундела эттӀа доьгӀна, бусалба вежарий, муьлхха агӀо хуьлийла иза, муьлхха агӀо хуьлийла, дегӀан Ӏазап дала мегар дуй те аьлча, оцу дегӀан цхьана а агӀор Ӏазап дала бакъо яц адамийн. Бусалба стеган муххале а цуьнан човхо, и атта хета, и сийсазва, цуьнан етта, цуьнан ток етта, ша дерриге, иза хьарам ду, АллахӀ Дела оьгӀазвахуьйтуш болх бу иза. ХӀунда? Сийлахь волчу АллахӀ Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «دعوة المظلوم وإن كان كافرا ليس دونها حجاب». Керста валахь иза, ахь и оьгӀазвахийтина, цо хьуна дина хила долуш долу доӀа, цуьнний АллахӀ Даллий юккъехь цхьа а пардо дац хьуна, АллахӀ Дала жоп лур ду хьуна, и керста валахь, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта вайн Элчано боху: «إن الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا». Баккъала а, кхана догӀучу къематдийнахь оцу АллахӀ Дала чӀогӀа Ӏазап лур ма ду, латта букъа тӀехь нахана Ӏазап луш хила болуш болчу нахана. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن أشد الناس عذابا يوم القيامة». Кхана догӀучу къематде уггар доккхачу Ӏазапангахь муьлхарш хир бу аьлча, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أشد الناس عذابا في الدنيا». Дуьнен чохь нахана чӀогӀа Ӏазап луш хиларш, кхана догӀучу къематде уггар чӀогӀа Ӏазап луш хир бу уьш. Цундела вай хьал муха ду те, бусалба вежарий, аьлча, цхьа новкъа воьдуш вогӀучарна ца хууш, новкъара дӀа ца валахь, ши машен царна ван а вогӀий, дина некъ дӀа а лукхий, тугӀа эцна юкъара дӀавала ца кхиъна хила волуш волу стаг, оцу машен чуьра 20 стаг охьа а йохий, цхьана стагана тӀе а летий, шайн доьналла гойту цара. Иза доьналла дац, и къонахалла яц, хӀумма йоцу хӀума шу и тайпа хӀумаш. Ай, бусалба вежарий, Паччахь вогӀуш вуй, марша вогӀийла паччахь, паччахьан некъ бита вай, вай ларван везаш ву иза, вай лер везаш ву иза, вай муьтӀахь хила дезаш ду цунна, амма бисина хила болуш болнаш Ӏа тӀехьараш, Дела реза хуьлда царна. Цхьаммо шен царна ван а вогӀий, тӀе гӀовгӀа еш, бег новкъара дӀабовла безаш бу-кх цуьнан. ТӀаккха массарна а новкъара дӀаваьлча, бусалба вежарий, Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалбачу нахана церан новкъа тӀехь боьдуш, богӀуш, царна новкъарло еш берш муьлш балахь а, неӀалт хилла царна бохуш, Делан Элча хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цхьа гӀуллакх доцу хила болуш болу нах, иза новкъахь Ӏа тӀехьара, иза новкъахь дӀавала ца кхиавелла хила волуш волу стагана, иттаг вахьа а яккхий, иттаг цуьнан тӀе ма летахьара. Вай нохчий дара, вай цхьа вежарий дара, бусалба вежарий. «إنما المؤمنون إخوة». Баккъала АллахӀ Дела цхьаъ вина элча бакъбинарш вежарий бу ма боху. Вай лела ца деза вовшех, вай даккха ца деза, даха ца деза, вай вовшийн бакъаш лардан дезаш дай. Вай кхана Ӏуьйранна каш ца дийша дезаш ма ду, бусалба вежарий. Вай дерриге ламазаш деш ма ду, марханаш кхобуш ма ду, вай вовшех лерам хӀунда ца бо те иза новкъа тӀехь? Ши-кхо де хьалха гӀалахь ву со. Ши-кхо де хьалха гӀалахь ву со, цхьана кӀанта новкъара машен дӀаяьлла ца кхиавелла аьлла, иттаг тӀелетта-кх цунна, субхьаналлахӀ! АллахӀ Дела оьгӀазвахана тӀегӀур ма ю царна. Воккха стаг ву цара хьийзош етташ верг. ХӀумма а дан ца делира-кх, эхь ду-кх иза, валлахӀи, биллахӀи, хаац. Вай хӀунда дехха те оццул? АллахӀ Дала вайна дика болх бина вайна, паргӀато елла вайна, даа делла вайна, мала делла вайна. ПаргӀато ю вайгахь, бусалба вежарий, диканиг паччахь ву вай, бакъдерг дийци вай. Вай реза-м хир дац, вай реза доцу хӀумнаш даимана а хир ду, вай хала нах ду, хала къам ду, семи а волуш, дика а волуш, къонах а волуш паччахь ву вай. Цунна тӀаьхьа а хӀиттина, цо бохург деш, вовшех вай лерам а беш, вай вовшех баккхийчу Ӏаьржа дӀадахчи, тахана маршо а ю вай, даха йиш ю вай, миччахьа арадовла йиш ю вай, вайга хӀума ала ваьхьаш стагаш а вац, вайна Ӏан хиъчхьана, бусалба вежарий. Амма вайна Ӏан ца хаахь, АллахӀ Дала Ша делла хила долуш долу ниӀматаш хьадохур ду. Паччахь хьавоккхур ву вайгара, даьхни а хьадоккхур ду вайгара, машар а хьайоккхур ю вайгара, бусалба вежарий, вай дехха шуна, тӀех дехха шуна. ХӀокху чохь болчаьрга, кхечу юртахь болчаьрга, балхахь болчаьрга, массаьрга дӀабоху вай. АллахӀ Дела шайна оьгӀаз ма вахийта, АллахӀ Дела уггар оьгӀазвоьдуш хӀума ду шуна куралла. Куралла ю шуна, бусалба вежарий. Хьо хан тӀехь тапча хилчи, хьо миска стаг вахьа а воьссина, и чеха варе, вахьа вара цуьнан еттар. Цуьнан а васал хӀума дац шуна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех дезар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех дашар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а хӀуманга беркат дойла, бусалба вежарий, вай хӀунда дуьйцу? Вай вешан хила болуш бу, вай вежарш вовшех вай лерам ца бичи, и новкъа долуш дуьйцу кхай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Далла гергахь вуно доккха ду иза. Вай вовшех лардан деза шуна, тобанаш дела шайга цхьаъ даьллахь, ас со бохуш хила долуш долчу хӀумано, иблиса неӀалт хилла, даимана жоьжахатин чохь хир долчу, цара хилла шуна, Дела оьгӀаздо тӀеоьцу шуна, ас бохуш долчо. Ас да дац шуна, ас бохуш хила болуш болу наха, ас каш чу бехкинчарна хуур ду цхьа ас бохучунна ша мила ву. АллахӀ Дела реза винарг, АллахӀ Дела элчан суннатан тӀехь ваьзнарг ву къонах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къонахой дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.